Hein? Ouais. Atann, pou ki napa pompier vinn la? Li pa evidan ki 24 lakaz fini pri. Ou sa kone? Wi, se deza lezot ki donn koudme an plas ki pompier. Pompier vini per la dilo, met mwa, mo pe dir ou pompier vini per la dilo, to pa fer zot travay bien kouma bizin, korek? Ala mo pe dir ou, mwa mo pa res la, mo vinn donn zot enn koudme, me pompier vini per la dilo. Me le pompier pena okenn. Zot pena lans, zot pena lans. Ena boukou zanfan isi, boukou bebe, ena bann personn, tou, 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 tou. Noumem nou parey kouma ou la, noumem nou pa kone kot, mwa mo pa kone kot nou ete, kouma nou pou reste, kot nou pou reste, ki nou pou met lor nou, nou pa kapav la. Mwa, latet vid kot mwa la. Noumem nou pa kone, noumem nou pa kone. Nou santi nou koumadir lor enn dezer la. Wi, efektivman, seki kouma nou sirfas la, nou trouve ena bann longer ki nou trouve, se bann longer ki kole ansam. Alor, dife la, li propaz ase vit, parski pa ena bann separasion ant zot. Alor, de ranze longer ki pran dife. E ena apepre enn santenn de longer, me dan sa santenn de longer la, se 24 selman ki nou gete. Alor, pompier inn resi sov leres. Bon, e nou ena wit kamion ki sir plas aktielman. O depar, ti ena kat kamion ki ti vini, epi lasistans de Quatre Bornes e de Bidon inn ariv sir plas. Mo konpran ki enn sertenn moman, nou pa kapav dir pa ti ena delo, ti ena delo, me an peti kantite sir plas, parski bann idran dan lezanviron ti asek. E nou, nou fer tou le neseser avek la CWA pou larg delo. Me la, aler ki mo pe koz avek ou, lasitiasion li kontrol. Dife la, li fini tengn. Mintnan, nou pe travay lor bann debri e nou pou asire ki tou bann debri la, inn fini tengn, epi nou pou kit le lie pou ale. E posibleman, nou pou les enn ti lekip sir plas pou kapav get enn ti kout, si zame ena enn debri dinsandi ki reserzir, parski bann debri la, zot enn lor lot, ena enn ta tol lor. Konfirme pena okenn blese ni personn pa al lopital? E la, linformasion ki mo ena ziska ler avek mo ofisie ki ti premie sir plas, pena okenn blese, pena personn pa al lopital, personn pa raport avek nou. Konsernan bann fami ki deor, ki pou ariv zot la? Non, be, bann fami ki deor, se Sekirite Sosial, bann lezot otorite ki pou pran sa an konsiderasion. Me definitivman, nou, o nivo de pompier, nou pou sertifie ki zot lakaz inn pran dife, zot gagn enn papie avek nou, pou zot gagn enn led avek Sekirite Sosial.